Abtushinomnyama sasengibona abafana basesola babimotha abona ukuthi umsana ufuna abaherheba phakana phezu kwamatafula sesibhizi siyacofacofa esiletha wasala bhekala ithi boss uzosithola phethe ibhola yomlilo yashosholoza kandelami poliseni omunye umuntu futhi ukuziholo tshwala safika kuleyo ndawo kuyasala bafelokazi bhekala sasifika kuleyo ndawo kuyasala bafelokazi ekofisiswa kosala bokhuluva basifika kuleyo ndawo ekofa bokhuluva kosala babiya basifika kuleyo ndawo bathelami angithi vele wena phela ubheke mina ngoba nami phele fana bheke wena bathelami phelele yomthwembe shale wase yamadoda ipheli bathelami ukhomba mina shale wase yamadoda ipheli phelele yomthwembe shale wase yamadoda ipheli bhekala bathelami shale wase yamadoda ipheli bheka phelele yomthwembe shale wase yamadoda ipheli bathelami ukhomba mina shale wase yamadoda Ibela phezu ubatshele umazola seyada Ibela phezu ubatshele umazola seyada da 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 Baba kaNomzana kwela masango sanget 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 Baba kaMasa kwela makete sanget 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 sana uye sana sana uye sana ikibela phezu ubatshele umazolo sekada ikibela phezu ubatshele umazola sekada saget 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 Eba ndikombera ni rate hey mix yenda nilugisela muloba ndombula bewo batekerezi banga niri nga mix Hola Michael Hola Bafwe Hola Michael Hola Bafwe This Michael This Michael Shaira. Hola bafowethu, nami ngikleva, nami ngikleva bafowethu. Bengisayibona baby, bengiyocheck baby. Peace bafowethu, peace bafowethu, peace bangani. Nami ngikleva, ngiphatha amali. Oh sweetie, my baby, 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 uzohlala ungu-my baby, baby, baby. Oh sweetie, my baby, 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 you will always be my baby, baby, baby. Oh, oh, sweetie, mama, My love sister ngale marenke mangiphethe wena vele khala botsotsi yeah abamama bathi fana ke kotsi ne lamajita sobakhipha amavolovolo ewafetha niyekela umhobholo yeah my love nithi kuhle njengamasheleni wow usathane makamele eceleni nakanjani sathandana ngithi ubone emehlweni engicela ukukubukela my darling ngithi sesihlangane marenke ngigqoka ama-hot pants ngikusondeze eduze ngithi uzothi khubezela sengifikile la esikhaleni engicela ukukujikisa amabhayisikop correct ngiyakukhuthaza my darling cheza. Oh sweetie, my baby, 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 uzohlala ungu-my baby, baby, baby. Oh sweetie, my baby, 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 you will always be my baby, baby, baby. Oh sweetie, my baby, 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 gcwalisela love kasi baby, baby, baby. Oh sweetie, my baby, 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 uzohlala ungu-my baby, baby, baby. Ngiyangithampikipiki wena ye uhamba nami uyalandela Angithamkhuthaza my darling, my darling, sweetie my darling. Ngiyangithampikipiki wena ye sengihamba nawe sibambana Angithamkhubaza my darling, sweetie my darling, sweetie my darling. Ngezwa. Oh sweetie, my baby, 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 uzohlala ungu-my baby, baby, baby. Oh sweetie, my baby, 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 you will always be my baby, baby, baby. Oh sweetie, my baby, baby. Vana mukala ndi kha ḓi ni ṱanganedza hanefha kha mbekanyamushumo ya Ro Together kha ḓuvha na lugwena zonke 6 ndi muṱa wa lwanzhe vhayani vhanga ndi vhavhili khevha ndi naye Abednego ndi wa Manenzhe ndi naye the Birds. Ndi tshe ndi kha ḓi ni ṱanganedza vhana mukala ndo ni ṱanganedza nga mix we nda to ni lugisela wone mulovha ndi ri hei kwaito ngori ndi kale i tshi nga khou pfala nṋe ndi ḓo ni lugisela yone ni ḓo i pfha hafhanoni muyani. Zwino ri ndi ni tambele luimbo ndi tshi khou tevhelelana na muyeni wanga wo tou thoma thoma ene a vha Birds. Ri pfe zwori musi ri tshi khou amba kha heḽi sia ḽa music ri vha ri khou amba nga Birds ene a vha ngafhi nga tshino tshifhinga ndi tshi ri hei ngori ndo ni lugisela yone heinoni mix ndi ḓo dovha nda ni tambela yone musi ndo no amba na vhaeni vhanga ra ḓiphina nga mix wa kwaito. Zwa zwino iri ndi ni tambele luimbo lu bvaho kha Lugwema Birds then ri ye ri mu dzhie ri tshi vhuya ri ḓo kona u vhuya na Manenzhe Abednego ndi muṱhannga ane u khou ita zwo thusa vhaswa zwi nga vha kha miloro ifhio na ifhio hone afho ri ḓo pfha manzhi mara ri ḓo thoma ra vhuya na Birds ene hoyo ndi muimbi. So ḓo ri vhudza zwinzhi nga dzi thandela dzine vha khou dzi shuma. Nahone uri hu khou itea mini nga ngei nnḓa kha ḽifhasi ḽa music, ngori ndi zwone zwine ra vha ri khou ita zwone hafhanoni kha inoni mbekanyamushumo, uri make sure uri havhanoni vhaimbi vhaswa vha vhavenḓa vhene vha nga vha khou ṱoḓa u takuwa na vhaimbi vha kale vhene ndi kale vhe ni sa vha vhoni. Arali ni tshi ḓivha muṅwe muimbi ene ndi kale ni sa mu vhoni, ri ṅwaleleni ni ri vhudze uri ni khou ṱoḓa u vhona muimbi ufhio, riṋe ri mu dzhie ri ambe naye ri pfhe zwori u ngafhi a si tsha pfala. Zwa zwino i rini ndi tambe track ya Birds, Mpho Kwaito ya Tim and Gavin, ri ḓo lingedza uri ri i wane. A huna tshino bala kha mbekanyamushumo ya Ro Ḓigeḓa. Ri ndi ntambele luimbo lwa Birds ri tshi khou yo mutevhelela musiwana hononi ane a khou dzhena kha industry ya music nga iṅwe nḓila ino mangadza. Birds, dzhenani ṅwana mukalaha. Yeah, man. Hey, hey, hey. Beze. Vhonani tshedza tshine tsha vha hone phanḓa hashu, ndi koni ṱuka uri rufhaṱe muṱa washu. Ndi nṋe nae ndi kombela ri thome zwashu. Be my lady, yeah. You smile, I smile. You trust, yeah, I trust, yeah. Ndiniwe, ni note ndiyathula dzimbondo nga tshiṱale kaini, yeah. Ende hafu ni posho ndi ḓo malana na inwe. I need you, be my woman. You have everything that men need from woman. Be my woman, yeah, be my woman. I need you, be my woman. You have everything that men need from woman. Be my woman, yeah, be my woman. Khezwo luimbo lune vha khou lu pfa lu khou honedzela nga hafha ndi lwa muyeni wanga wo tou thoma hanefha kha mbekanyamushumo ya Ro Ḓigeḓa. Vha tshi kha ḓi vha na lugwena ndi Zonke 6, ndo mu tevhelela muyeni wanga wo tou thoma ene a vha Birds. Vha nga si hanedzane na mutsindo honono uri hu tonga ri hu vho takuwa vhaṅwe vhaimna vhenei hafha kha nḓowetshumo ya muzika ri ḓo pfa manzhi. Ndi masiari ndaedzo urini? Hai, ndo lala vhukuma, ndo lala nga maanḓa. No ni ṱanganedza kha mbekanyamushumo ya Ro Ḓigeḓa. Hai, ndi khou livhuwa u ṱanganedziwa nga. Matsheloni ndo ri ndo ṋamela taxi a vuwa ḽiṅwe bonyongo ḽihulu vhe hehe Bedzi u bva kha ḽa Mashau, he Bedzi o bebelwa Musina. Vhaṅwe vha hai ndi mukalango u bva kha ḽa Zimbabwe, ndi ha ndi khwine ri tshi tou bva khene, ri tshi tou pfa khene muṋe. Ndi tshi khou amba na Ndaedzo, ndi vha ndi khou amba na Ndaedzo davukaho ngafhi? Vha tshi khou amba na Ndaedzo, vha khou amba na Ndaedzo o bebelwaho shangoni ḽa Tshaulu tsha Vhobohana tsha khosi ya mufumakadzi. Kha kusi kune ku wanala kha ḽeḽi shango ndi ḽine ra khou tshila khaḽo kune ka vha Manzemba. Okay. Ndi kushango kune ka vha ka Manzemba zwino ku wanala haningei Tshaulu. Zwavhuḓi ndi Ndaedzo wa Siwada. Uri ndi shumisa munyai ngauri munyai ndi mutupo, mara tshifani tshanga tsha vhukuma ndi Siwada. Okay. Yeah. Ri khou amba na Ndaedzo a kha industry ifhio, nahone iḽi dzina ḽa Birds ḽo swikisa hani hafhanoni kha Ndaedzo? Ndaedzo ndi muṱangane uri a tshi aluwa a lengo zwi tumbula kana u zwi ḓivha uri ndi wa ngeno kha ra muzika kana kha nḓowetshumo ya muzika. Okay. Zwe zwa tshi khou aluwa. Mara zwe zwa tshi khou ḓi aluwa vhona vhaṅwe a tshi khou ḓi tshimbila, miṅwaha ya vha tshi khou ḓiya. Ngauri vhaṱhannga vha tshimbila vha tshi tamba nga nḓila dzine vha tamba ngadzo. Nda ndi na muṅwe mungana wanga ono itiwa Tshipateropfiwa. Okay. Zwino hoyo muṱhannga ndo aluwa nae, hoyo muṱhannga o vha ṋambi nga maanḓa a tshi imba luṅwe muṱhannga. Zwino hezwi a ṋambi ndo vha si nda tshi zwi tama uri yanga i khou tshimbila na ṋambi hafha fhethu. Hafha ndi khou tshimbila na ṋambi. Ei, ndi khou zwi funesa zwine avha zwone muṱhannga. Hono muṱhannga vha tshi imba bendeni kerekeni. Okay. A sa tati u bvisa voice a tshi imbelela nda ri grade 7 ri tshi tori secondary hono muṱhannga ra tshi tshimbila ri tshi ita zwo imbelela. Mathina nṋe kha nṋe zwi hone thi vhori a thi zwiḓivhi, thi to zwi tumbula uri mathina iwe ho mukovhona u khou tama hone u kha iwe. Zwino zwezwi ri tshi khou ḓi aluwa ri tshi ita zwezwo tshimbila ri tshi imbelela nda lengo zwi ḓivha naho zwo ralo. Nga 2012 2013 okay, muṅwe a tumbula zwa uri no na zwiṅwe studio nyana ri khou fanela uri ri ye ri edzise u vhea dzi voice ri imbelele. Nṋe ndi khou pfha uri a thi na ḓe zwa u imbelela hei, ndi to zwi funa mara ungari a zwi thu tovha hone tshoṱhe, a zwi tovha zwanga. Ra thoma hezwo zwithu, ra ya studio. Nṋe ndi tshi tou ya studio a huna muthu o gudisa uri hezwi tshi pfa The Bluetooth play by USB drive. U itise so. Nṋe muṋe ndo ri ndi tshi vhea voice nda wana hezwiḽa zwithu zwi tshi khou ita, nda thoma u zwi tumbula uri hai, unga ri nṋe ndi wa ha muzika, unga ri ndi wa ha muzika. Zwaya havha vhathu vhe nda ndi tshi khou tshila navho, ndi tsini navho, vha vho thoma uri hai man, hoyu ndaedzo kha vhe ene no ri simele, kha vhe ene no ri simela, riṋe ri ḓe nga murahu ri tshi bvumela. Zwino nda thoma u ḓivhudzisa uri o zwi amba uri zwithu zwe zwa zwi hone kha nṋe ndo lenga u zwi ḓivha uri zwi hone, mara naho zwo ralo zwezwi ndi tshi kha ḓivha wa u rokhoda ndi sa tou tou zwi dzhiela nṱha ngo to ralo, ndi tshi ḓi ri hai, hu khou tamba ri khou tamba, ri na vhaṅwe ri khou tamba, ri khou tamba. Vhathu vhone vhaṋe ngauri vha vha tshi khou thetshelesa na u pfha na u vhona, vha thoma u zwi vhona uri hai man, hai man, huna muṅwe muṱhannga hafha manze u tou ngari hezwi zwithu ndi zwawe, u wa zwi kona. Zwino ndi tshi pfha zwine vhathu vha khou amba zwone, nda ri arali hu tshi khou pfhi ralo zwi amba uri hezwi kha ndi ite, kha ndi lwisane nazwo, ndi ise phanḓa nazwo, ndi lwisane nazwo, ndi ise phanḓa nazwo ngo to ralo. Raya ro thoma nga tshigwada tsha Super Power. Vhaṅwe vha tshi ri ra tshi anzela u imba ro ṱangana nga tsha muṱa, mara hu na vhane a si vha muṱa. Okay. Zwino muṱa muthihi. Zwino zwezwo ri tshi khou ḓi imbelela ha swika he ra foma tshigwada tsha uri Super Power. Okay. Kha hetsho tshigwada tsha upfi Super Power, ho vha hu nṋe ane ndi khou vhidzwa upfi Bebe. Nda ri nṋe kha ndi tou pfi Bebe ngauri ndi ḓivha uri tshiṋoni ndi tshiṱuku, mara hezwi tshiṋoni tshi tshiṱuku tshi a kona u ḓifhaṱela tshiṱaha tsha dzhena nga ngomu tsha dzula. Ndi uri tshi a ita zwithu zwo nyadzisea, ndi uri tshi a ita zwithu zwihulwane tshone zwine tsho nyadzisea. Zwino nṋe na nṋe nda vha na houḽa muya wa uri hai man, nṋe ngauri ndi muṱuku mara ndi khou ita zwithu zwine nṋe zwi tonga zwi khou mphira, kha ndi nambe na nṋe ndi ri ndi tshi bvedze ngauri ndi muṱuku mara zwithu zwine nda khou zwi ita zwone ndi zwihulwane zwi tshi yavho kha vhathu. Zwino zwezwo zwi tshi khou ḓiya, nda ri hai, kha ndi ri ṋama ndi pfi tshiṋoni khathihi. Nda dovha nda sedza uri hezwi ndi kha shango, musi muthu a tshi imbelela ha khou sokou tou imba, u fanela u vha a tshi khou isa mulaedza vhathuni. Ndi zwone ya. Zwino nda ri kha ndi nge tshiṋoni, ndi uri tsho tou ḓaho tsha kita so, tsho tou ḓa tsha kavha, mara hu na zwe tsha kavhela zwone hafho he tsha vha hone. Ndi hafho ya tumbuwa vho dzina ḽa Bede. Ḽo thoma tshi pfi Young Bede, ḽo thoma tshi pfi Young Bede, ndi uri ndi tshiṋoni tshiṱuku ngauri ndo vha ndi muṱuku. Tshi khou aluwa. Zwino hu pfi u bebiwa tshi no aluwa. Uri zwine zwa khou amba uri miṅwahani i ḓaho i bedze ri nga ḓi wana i tshi vho pfi Eagle. Tshi ḓa tsho no tou hulesesa. Bedzi, ḓa no mbudza, musi u tshi khou dzhena kha heyi industry ya music, wa vha u khou ṱangana na khaedu sa muthu muswa ane a vha khou dzhena kha heyi industry, ndi dzifhio khaedu dzine na nga to amba uri ei tshe nda to dzhena hafhanoni ndi pfha unga hu na vhukonḓi hovhu? Khaedu dzine nda nga dzi amba kha nḓowetshumo ine nda vha khayo ya music, challenge ndi nnzhi. Wa ḓiri zwezwi u khayo wa ḓi ṱangana na zwiṅwe zwine zwi a u nyamisa wa humela murahu. Mara ndi nga fanyisa zwithu zwa so. imbelela ngauri ndo amba uri ro thoma kha tshigwada tshine phawo zwi ri tshipalwa. Zwino musi zwezwi ni thimu ya vha na zwine zwi a dzhenelela na wana ni si tsha vha thimu. Zwino na iwe u vhona ungari zwo u affecta wa vho humela murahu wa ri hai zwi amba uri zwo ita mini zwo bala. Mathina tshithu tshi fanela u tou vha tsho dzula kha iwe muṋe. Ndi zwone. Zwino khaedu ndi nnzhi dzine zwi a ḓa zwithu vhaṅwe vha ya amba vha ri hafha hafha hu khou tambiwa hafha. Hafha huna hune wa ḓo iwa hone. Zwino zwa zwi tshi ḓa kha iwe wa pfha zwithu wo ambara wa pfha ungari kha iwe ndi uri vha khou khokhovhedza. Ndi zwone. A huna hune nda ḓo ya hone zwa vhukuma. Zwino khaedu ndi nnzhi lune u ya lwisana na uri zwezwi zwi tshi khou aluwa u tshi khou tshila kha music khaedu dza hone dziṅwe u ya wana u sa ḓivhi uri unga rekhoda gai. U ya kha studio tsha nyimbo wa u tendelela wo rali u ḓo swika wa to zwi thomisa hani wa to zwi itisa hani ngauri u fanela u vha uri hezwi tshi imbelela u fanela u vha vhona uri u vhe vhona fhethu hau studio tshau tshine wa amba uri nṋe ndi rekhoda hafhanoni ya. Zwino khaedu eyo ro aluwa i hone nga maanḓa ri sa tou vha na fhethu ha uri nṋe ro ḓisendeka hafha kha uri ri fanela u ḓitika nga hafha. Khezwo vhathetshelesi vhanga ndi tshi kha ḓivha naye Beds arali vha tshi khou ṱoḓa u vhudzisa dzimbudziso vha dzhena kha nomboro ya luṱingo 072 520 6623 072 520 6623. Beds, musi u kha music muzika u tou nga ri u ṱoḓesa mutingati. Ri khou amba na Beds ene a nga vha a khou shumisana na vho nnyi nga tshino tshifhinga? Ndo ri ndi tshi thoma ndo bvesa kule badi u vhuya nda swika kha avha vhane nda khou shumisana navho zwino ndo thoma vha ḓo nkonḓelela uri ndi ambe uri ndo bva hafha zwa nṱha. A huna vhuthada. Ndo ri ndo thoma kha tshigwada tshine vhidzwa pfi Super Power. Ri tshi thoma ri vhaṱanu ra ḓa ra eda muthihi ra ri sigisi. Ndi ri hovho nṋe na muṅwe muṱhannga ono itiwa Munyaidelani na Munyaido Mubadzeni na hoyo tshibade ro pfiwa we a vha tsinisa na nṋe. Na Munyaindulamiso na hoyo Black Soda. Zwino ri zwezwi ri sigisi ha u swika he zwezwi ri tshi khou imbelela ra fhungudzea. Ha vho sala nṋe na Black Soda zwino ane a pfi Ratshibvumo Fhulufhelo. Ndi ene ane ro kikirika ri tshi tsa nṱha na fhasi ri tshi ya nga hafha kha zwiṅwe studio vhaṅwe vha tshi ri u rekhoda zwi itisa so zwi itisa so ri tshi ḓi dzhena huṅwe ri tshi bva ri tshi dzhena huṅwe ri tshi bva. Ra tshimbila ri vhavhili ri tshi ḓi bvisa ra swika he ra tumbula zwa uri hu na tshiṅwe studio man hafha Masiwana. Ra bvisa luṅwe luimbo lu no pfi Nkho Muṱoḓa. U bva hafho ra vha Tshikhudini. Tshikhudini ha Mr Mini ha Super Light Band. Ndi hafho he ra thoma u tumbula zwa uri huna zwilidzo zwo fhambananaho mathina. Huna muzika une wa itiwa wa tshiimo vho tsha nṱha nyana. Ndi hafho he ra thoma mara ri tshi kha ḓivha vhavhili ri tshi khou shumisana ri vhavhili. Ndi hafho he ra swika ra na muṅwe muṱhannga ane u itiwa Elijah ndi ene we a ri isa afho kha studio. Huna bvumo hoyo ḽa uri wa imbelela ra vho dzhenana ra vha vhararu. Bva hafho ra imbelela ra bvisa luimbo lu no itiwa Senorita. Vhunzhi ha vhathu vha lu ḓivha tshaulu hafhaḽani ra zwi ḓivha uri Senorita hani hani hani. Zwino ra ḓi tshimbila ri vhavhili u swika zwino ndi tshi ḓavho saidini heyi ya hafha tshikhuwani Alexander hune nda khou tshila ndi hone. Ra vho vha distance nṋe na Black Soda ane ra shumisana roṱhe na hoyo Elijah uri zwino ro no vha kha different places zwino muṅwe u huṅwe muṅwe u huṅwe. Nda ri nṋe naho ndi hanefha ndi ḓo isa phanḓa. Zwezwi ndi tshi khou ḓi aluwa ndi hanefha ndi tshi khou ḓi tshila ndi hanefha. Nda vho wana ho munna uyo no itiwa Mpho Provera. A nṱalutshedza uri hai man ndi khou nyaga uri ndi u ise huṅwe nyana uye u rekhoda hone hafho ho no itiwa Masana. Na studio tshi no itiwa Masana tshi wanala Soweto. Zwino a ri iwe problem ya u bvula muya hoyo wa u ḓinyadza kha iwe. U songo vha na u ḓinyadza ngauri arali wa ri u khou ita hezwi zwithu mara u tshi ḓinyadza A wu nga yi fhethu. Nda dzhia uyo muya wa roho, zwi amba uri ndi khou tea u bvula muya wo ita. Ndi zwone. Raya ngeini, ri tshiya ngeini, ro ya hu mahola. Ri tshi swika ngeini ra swika ra amba na havhaḽa vhanna vha ri hai, hu munna u khou ḓivhesa ho. Zwi amba uri ri nga thusana naye, ri nga thusana naye munna, ri ḓo muthusa zwavhuḓi vhuḓi uri a fhedzisele a tshi khou wana zwine a khou ṱoḓa zwone. Ha ḓivha vho na zwiṅwevho zwiitisi zwe zwa ita uri ndi songo tsaya hangei ndi tshi khou ḓi ri ndi ḓo ya zwone. Zwino nda kona u wana vhaṅwe hafha hune nda khou tshila hone Alexander. Zwino no munna Rampho nda connectiwa na vhaṅwe vha mirafho. Hanefha. Ra ri na musidzana hafho vha vha khou mu pfa tshi nga u khou vhidzelela. Ndi khou pfa ipfi ḽa muthu wa tshifumakadzi. Upfi Murangi. Na muṅwe ono itiwa vha ri ndi AK Flow, u itiwa Ishmael. Na zwavhuḓi ra tshi khou ri tshi khou imba ro ralo ri vhana, mara muthu a vha tshi khou ri ana riṋe nga maanḓa ndi mpho hoyo. Zwino ha vho ḓa producer ino itiwa Maefa, Simon Maefa. Ndiye hezwo vha tshi khou pfha mitsindo yo vhe vha khou pfha zwino hezwo zwithu zwoṱhe zwo fhaṱiwa nga nṋe na hoyo munna. U bva mutshetshe, mutshetshe. Zwino ndi hafho ene nda vha hone. Ri tshi nga vha ri khou tea uri ri lavhelele thandela yo fhelelaho lini? Zwavhuḓi zwa zwino nda ndo tea ndo bvisa albamu, a thi tou vha vhona na zwiitisi. Zwino hu na luimbo luṅwe lune itiwa Mukovhe, lune ndi Zwino zwino itiwa ngo munna ono itiwa Simon Maefa, ano bva kha murafho, ndi tshiimiswa tshawe tshi tshi pfi murafho. Zwino ndi ene ane zwa zwino ndi khou shumisana naye, u khou phusha uri ndi fhedzisele ndi tshi khou bvisa albamu. Uri ndi kha ḓi tovha muswa ane u kha ḓi tou aluwa, ha thu swikelela hone a khou ṱoḓesa hone, mara u kha ḓi tou aluwa kha sia ḽa music. Birds, ḓa mbudza, tshiṅwe tshifhinga hu avha wa swika hune wa tama u ṱoḓa u shuma na vhaṅwe vhathu. Hezwi wo dzhena kha industry ya muzika wa wana uri hu na vhathu hune u to ḓi vhudza uri nṋe ndi a tama u ḓi wana ndi khou shuma naho muthu. Ndi nnyi muṅwe muthu ṱhaṅwe ene Birds a nga to amba uri arali nda nga ḓi wana ndo collaborate naho munna ndi nga kana ho mufumakadzi ndi nga amba uri ya hafhanoni ndo shuma na muthu we nda ri ndi tshi dzhena kha music nda vha ndi khou tou tama u shuma naye? Ya vhone vho ḓala, mara kha Venḓa zwavhuḓi muthu ane ndi a pfha uri hu muthu wa tou imba uyu, hu muthu wa imbelela, hu muthu wa imbelela. Nda tshi funa u munna ono itiwa vha ri ndi SK. U wa imba zwino mfusha zwine zwi a ntakadza. Nda tshi pfha uri hai ho munna uyu a vha tshi khou imba nga hafha na nṋe vho nda bvumela vho nga hafha, so nga ri zwi nga ita mani. Zwino ndi muthu ane ndi a tevhela nga maanḓa nyimbo dzawe, nda pfha uri dzi khou mfusha, ndi a pfha uri ha nda imba na munna zwi right. Birds, uri u aluwe muzikani tshifhinga tshinzhi ndi ya musi u khou ḓi wana u khou ya vhathuni. Riṋe ro rali ri na tshiimiswa tshine tsha vhidziwa pfhi Flamingo, ndi tshi tou vha na vhuṱanzi uri hoyu mphosa producer yanga nga vhono ni ṱalutshedza ngayo. Arali ha nga pfhi hu khou bukiwa zwithu zwi no nga dzi gigi uri ni kone u ḓivhea vhathuni, ni nga zwi takalela u ḓi wana ni fhethu hu no nga hune ṱhaṅwe ni khou ḓi introducer na sa vhaimbi vhaswa, ho tou organiziwa gigi, ni nga pfha ni tshi zwi takalela? Hezwo zwi vhonwa nga muṅwe na muṅwe, ahuna muthu ane anga zwi hana. Ahuna muthu ane anga zwi. Hezwi zwa ntswikisa kha mbudziso yanga iṅwe ine ya khou tevhela uri arali hu na muthu ane anga vha a tshi khou takalela uri Birds a vhe kha mishumo yawe ine anga vha khou ita ro no fhira ha mafhungo a COVID-19, uri ndi nga tama uri Birds a vhe hone kha mushumo wanga a tshi khou performa, a nga ni kwama gai kana ndi ngafhi hune na wanala hone Birds? Oh, kha Facebook ndi muṅwe bebe. Ine ya tshinoni mara magumoni ayo na Z. Okay. Kha number phone ndi wana kha 071 071 305 305 9965 9965 85. 85. Okay. Vha mu wana kha Munyai Beds ndi kha Facebook ine Beds ya hone a i fhedziseli nga S, i fhedzisela nga Z. Arali vha khou ṱoḓa mu wana kha nomboro ya luṱingo ndi 071 305 9985. Beds, i ri ni dzhie tshi tshifhinga ri ni livhuwe zwinzhi mani u vha muyeni wa heyi mbekanyamushumo ya Ro Ḓigeḓa. Ndi khou livhuwa zwinzhi. Ndanduna. Khezwo vhana wa mukalaha o vha muyeni wanga ene a vha Beds, o vha muyeni wanga Beds ene a vha ri ndi vha tambele luṅwe luimbo lwawe. Ndi tshi khou tamba luimbo ndi ḓo vha ndi khou tevhelela muyeni wanga wovhili, ndi khou itela uri ri fhedze ri khou tambelana heiḽa na muthu ye nda vha promise uri ndo vha dzudzanyela ene mulayo. So a vha ri ndi vhe ndi khou tevhela muyeni wanga wa vhuvhili hafhanoni. Ena singo tenda miṱodzi tshi dzula i shamani, zwoṱhe zwi ḓivhiwa nga khotsi, hezwo zwi ḓo mu ṱupha, zwi ḓo mu vhaisa mbilu. Na ye uya luṱoka lufuno lwa vhavhili, oh yeah, na ye uya iṱoka thikhedzo ya vhathu, yeah. Ndi wa miṱodzi, yeah. Ḓuvha ḽi tshi tsha na musi ḽi tshi kovhela ndi wa miṱodzi, ḓuvha ḽi tshi tsha na musi ḽi tshi kovhela hoyu ndi wa miṱodzi, ḓuvha ḽi tshi tsha na musi ḽi tshi kovhela ndi wa miṱodzi, ḓuvha ḽi tshi tsha na musi ḽi tshi kovhela ndi wa miṱodzi, ḓuvha ḽi tshi tsha na musi ḽi tshi kovhela ndi wa miṱodzi. Khezwo mbekanyamushumo i kha ḓivha ya Ro Ḓigeḓa. Ndo mu tevhelela muyeni wanga wa vhuvhili, ndo vhuya naye muyeni wanga wa vhuvhili ene a vha Abednego Manenzhe, sa zwe nda fulufhedzisa uri ndi ḓa nda vha tevhelela muyeni wanga wa vhuvhili. Ndi khou ṱoḓa u pfha manzhi khaye hounoni ngori ho vha na dzikhani khulu, ho vha na dzikhani nga vhathu vhanzhi vha tshi ri Abednego ndi uḽa wa Bivhilini. Hei, a vha ri tou pfha kha ene muṋe. Ndi masiari Abednego. Ndi masiari avhuḓi. Ei, phungo khe i khou tou namba i khou sokou zheka. Abednego ndi yone uḽa wa Shadraka, Mishaka na Abednego wa Bivhilini. Nṋe ndi hai, hoyu a si ene, hoyunoni u ḓo ri vhudza manzhi. Na ndi khou amba na Abednego ufhio hafha fhethu? Hoyu a si Abednego wa Bivhilini, ndi Manenzhe a Abednego, ḽiṅwe ḽa vhili ḽine nda laṱedzi. Ndi musiwana ane a bva kha ḽa Nzhelele nga ngeno a Arabali Postaito. Okay. Musiwana uyu u bva kha tshiimiswa tsha Thusa Vhaswa Program Campaign. Ndi nṋe ane nda vha muphuresidennde watsho. Ṋamusi hafha ri nga ri ḓo pfha manzhi. Abednego, na ḓa na tshitumbula lini etshi tshiimiswa tsha ono thusa vhaswa? Tshiimiswa tsha Thusa Vhaswa Program Campaign tsho ḓa tsha tumbulwa nga 2018 musi ndi kha ndi ita maṱiriki ya ṅwaha wanga wa maṱiriki. Nda ḓa nda tshi tumbula nga nga nyimele dzo fhambananaho dzine dzo ngita uri ndi tshi tumbule. Arali ndi tshi nga tou zwi pfa zwavhuḓi, ho ḓo vha na u balelwa ha u swikelela ha zwiṅwe zwa zwithu zwine zwa ita uri vhaswa vha kone u ḓiwana vha khou ṱanganedza vhutshilo kana u ya magudedzini a nṱha. Nga hoyo ṅwaha ndo ḓo tshi tumbula, nda ḓa nda wana vhathu vhane vha ita uri vha nthuse ri lange etsho tshiimiswa phanḓa. Abednego, tshifhinga tshinzhi ni a wana uri hezwinoni u tshi khou thoma zwiimiswa zwo raloho, hu vha na khaedu dzi nonga khaedu dza masheleni. Arali ri tshi khou amba nga fhethu hune ha vha khou thusiwa vhaswa, tshifhinga tshinzhi ri vha ri khou tea u amba nga ha masheleni. Iyo khaedu i tou vha hani ngeyo khaini? Khaedu ya masheleni i kha ḓi ri kwama vhukuma, nahone na musi ri tshi thoma ro vha ri tshi to ḓilambedza u swika na ḓuvha ḽa ṋamusi ri kha ḓilambedza nga masheleni a vho riṋe zwikwamani. Ro sedza uri tshipikwa tshihulwane tsha u thoma tshiimiswa etshi tsha NPO ho vha hu thusa vhaṅwe vhathu vhane ri nga ḓi vha wana vha khou shaya musi zwi tshi ḓa kha dzi online application na u ṱoḓa mishumo. So ro vha ri khou ḓilambedza vho riṋe vhaṋe uri ri kone u ḓi wana ri khou isa mushumo phanḓa wa tshiimiswa, naho na vhathu vhane ro swikelela hune ra amba navho ra sa wane thuso a zwo ngo ri affecta, mara riṋe ro ḓi isa phanḓa no ḓilambedza vhe riṋe vhaṋe. Abednego, arali u tshi khou tou ambesa nga vhathu vhane vha ṱoḓa u thusedza kha dzi NPO, ni wana uri inwi ni located kha ḽa Rabali, hu na muthu ane a khou ṱoḓa thuso a matshavhawe a Phadzima kana vho Hamelula haningei, hezwi ni tshi ya kha ramabindu ṱhaṅwe ane a vha khou wanala afho Rabali, ni tshi musumbedzisa uri ni khou ṱoḓa u thusa muthu ane a vha nga vha khou wanala mashangoni a Vuvha haningei nṱha, ni wana uri zwi nga zwi a vha khaedu ngori hu tonga ri vhathu vhanzhi vha ṱoḓa u thusa vhathu vha kha area yeyo ine muthu a vha a khayo. Izwo zwithu ni khou zwi overcome hani, kana ni tshe no to sedza ḽa Rabali fhedzi, kana ni tshi khou amba nga vhaswa ni vha ni khou amba Afrika Tshipembe ngo angaredza? Musi zwi tshi ḓa kha tshiimiswa tsha vho riṋe sa tshiimiswa a ri khethi. Ndi tshi khou ḓi amba zwino kha vhathu vhane ro no vha thusa, hu na vhathu vhanzhi vhane ro vha thusa vha tshi bva vhuponi ho fhambanana, hu si kha province ya Limpopo fhedzi. Zwi tshi khou bva kha zwa uri thuso ine ra nga kona u i swikelela ine muthu a vha a khou ṱoḓa yone zwi tshi bva kha tshiimiswa tsha vho riṋe, ri thusa nga hune ra nga kona ngaho, hu sina ndavha na zwori ndi muswa kana ndi muthu ḓe u bva ngafhi, ra kona u mu thusa u ya nga hune a khou ṱoḓa u thusea ngaho. Abednego, ḓano to ri ṱanḓavhudzela ṱhaṅwe zwiṱukunyana uri na vhaswa vhanga vhene vhanga vha khou ṱalela nga tshino tshifhinga vha kone u ḓivha zwori hu tshi khou pfhi hu khou ṋekedziwa thuso, ni vha no to sedzesana na mini nga maanḓa afha fhethu? Musi ri tshi thoma nga ṅwaha wa 2018, ro ḓo vha ri khou ṋekedza thuso ya u thusa vhaswa kha zwa dzi online application, musi ri tshi khou amba nga bazari na dzi application dza dzi university. A ḓa nga ṅwaha wa 2019 ine ro ḓa ra i ṱanḓavhudza thuso ya vho riṋe, ine ro vha ri khou ṋetshedza dzi sanitary towels dzine ro vha ri khou shumisa na zwiṅwe zwiimiswa u ya nga u fhambanana hazwo. A ḓa na ṅwaha nga 2020 hune ṅwaha muṅwe na muṅwe ra ḓi dzula ri khou engedza zwithu u ya nga hune ra nga kona ngaho, hune zwa zwino ri khou ṱoḓa u bveledza zwithu nga zwivhili zwa zwino, na vhori musi ro sedza kha iḽa mishumo ine ro ita yo thusa nga dzi application na mini, a ro ngo tou i laṱa na dzi sanitary towels. Zwa zwino ri khou engedza nga u ṱoḓa u thusa u sika mishumo kha shango ḽashu nga u angaredza ḽa Afrika Tshipembe, na u sedza na vha ri ndi dzi human rights kha zwiimiswa na mivhusoni uri a zwi khou swika hune zwa kandekanyiwa na. Musi ndi tshi nga ṱanḓavhudza zwihuluhulu kha hezwi zwo sika mishumo, zwo vha khaedu kha tshiimiswa uri ri nga swika ra dzhia tsheo yo uri heyo nḓila ri swikelele, mara zwi vhona uri arali riṋe ri tshi ri thusa vhaswa ra fhedza ri si khou swikelela ezwo zwithu zwihulu, ri si khou vhona tonga a ri khou shuma. Ro ḓo swika ra ḓa na dziṅwe dza dzi pulane dza uri ndi khwine arali kha vhoriṋe ra nga vula tshikwama tsha kha thusa vhaswa program campaign tshine tsha tou vha tsho tou sedzana na u vula mishumo, hune u ya nga hanefho hune ra nga wana masheleni ane ra nga wana u bva kha dzikhamphani, zwiimiswa na vhathu u ya nga u fhambanana, ri nga swika hune ra nga ita ri nga tou ri mabindu u ya nga u fhambanana ane zwo ro fiwa nga vhathu na nga zwiimiswa na nga dzikhamphani, hune hanefho ri khou ḓo swika hune ra thola vhathu vhane vha vhori a vha na mishumo. Ndi iṅwe ya dzi nḓila dzine ra khou vhona sa tshiimiswa uri ra nga dzi dzhia ri nga vha ro kona zwinzhisa, ngori ro sedza uri unemployment rate ya South Africa. I ḓi engedza nga ṅwaha nga ṅwaha. Ra zwi vhona uri sa vhaswa arali ra nga dzhia heyo tsheo ra zama u lingedza uri ri kone u ḓi swikelela ri khou fhaṱa maṅwe a mabindu ane vhaswa vha hone vha nga fanela u shuma hanefho, zwi nga sia zwi khou ita uri kha vhaṅwe vha vhathu kana kha maṅwe hu songo tsha vha na ṱhahelelo ya mishumo. Abednego, zwi takadza hezwinoni wo thusa muthu sa vhaswa ngorali vha ṱoḓa u vheiwa ḽiṱo uri u kone u ḓivha zwori zwiḽa zwe ra mu itela u kha ḓivha o anana na mulanga, ngori arali u tshi khou itela muthu tshithu ṱhaṅwe wa dovha wa mu ṱalutshedza uri ri khou zwi ita ngori ri khou ṱoḓa uri hu ite hezwinoni na zwi. A ri ite sa tsumbo uri no thusa ṅwana uri a kone u wana a khou apuḽaya bazari online a fhedza a khou i wana, ni fhedza ni tshi khou mu sala murahu hani u itela uri ni vhone uri ngoho houḽa ṅwana u khou shuma u itela uri muloro wawe u kone u bvelela? Zwine ra ṱuṱuwedza matshudeni vhane ra vha thusa nga zwa dzibazari kana vhaṅwe vhathu vhane ra vha thusa, ri vha vhudza uri rine ri tou vha third party ya zwithu zwine ri khou vha itela zwone. Ndi nga ita tsumbo u fana nga bazari ya NSFAS ine ya vha uri kha mugudiswa muṅwe na muṅwe ane a vha uri u khou kona u i wana bazari iḽa, i vha ndi nga tou ri muvhuso wa South Africa u vha wo sedza uri u fanela u swika hune a swika phasa hone 50%. Ndi zwenezwo zwine ra vha vhudza uri okay, bazari ine riṋe ni ngo ṱoḓa uri ni itele yone i khou ri arali ni ngo dzhena tshikolo ni khou fanela u sa fhedza 5 years ni tshikoloni, nahone kuphasele kwa hone ndi kungafhani. Ndi uri riṋe vhathu vhane ra vha thusa ri a vha vhudza uri okay, so zwine vhe ni khou ḓidzhenisa khazwo arali na fhedza ni songo swikelela hezwi zwithu, vhane vha zwithu vha khou ḓo fhedza vho zwi dzhia murahu, zwine zwa uri hanefho ri khou ḓo tou dovha ra tou thomusa mathomoni u no ṱoḓela zwiṅwe zwithu hanefho. Abednego, tshifhinga tshinzhi ndi tshi khou sedza heyi nḓila ine na khou i tshimbila, vhaṅwe vhathu vha sedza murunzi kana age ya muthu, ra hoyu u vhonala a tshi kha ḓi vha muthu muṱuku, ṱhaṅwe nga ri khou ṱoḓa mu thusa siani ḽa masheleni, a vho ḽa masheleni a i khou vha khaedu ṱhaṅwe ni tshi khou ya ni tshi khou ṱoḓana na masheleni kha vhoraṅwe vhoramabindu vha ri vha tshi ni sedza ṱhaṅwe vha ri hai u tou nga ri kha ḓi vha muṱuku. Ya, ndi khaedu khulwane ine ro vhuya ra ṱangana nayo mafheloni a ṅwaha wa mahoḽa. Khaedu eyo i ḓisiwa nga u sedza zwa uri u vha u khou shuma vhana, fhedzi u ya nga vhoriṋe mihumbuloni a ri siko vha vhana vhane a vha humbuli kana vhane vha khou ḓi ṱoḓela masheleni vho dzula. Mara zwine ra vha ri khou ita zwone tshitshavhani, mishumo rine zwithu zwine ra vha ri khou shumela vhathu zwi vha zwi tshi fhira mivhili ya vhoriṋe na miṅwaha ya vhoriṋe u ya nga hune ra ita ngaho. So zwino ezwo zwithu a si zwithu zwine ra nga tou ri vhaswa ri so ra nga amba uri zwi nga fhela, fhedzi hu ḓivha na vhaṅwe vha vhathu vhane vha ri zwo ralo vha kona u ri thusa vha songo sedza miṅwaha, vha songo sedza tshiimo tsha vhoriṋe, mara vho sedza mishumo ine ri khou kona u ita ine vhaṅwe vhathu a vha koni u i swikelela u ya nga u angaredza hanefho. Abednego, a ri sedze kha ḽa uri zwezwi ni tshi khou tshimbila na wana uri hu na vhathu vhane vha khou ḓi ni vhudza maipfi, ṱhaṅwe no yo ṱoḓa khumbelo na wana uri ni khou decliniwa, ni deala hani na ngori u humbela u amba ngo zwi a vhavha, ende arali u tshi khou humbela u na expectation yori ndi ḓo wana, wa fhedza u songo no wana, zwi anga u nyamisa zwiṱuku, fhedzi zwa vha zwi sa fhiri bono ḽine wa vha u nalo. Ni overcome hani pain yo rejectiwa? Zwine rine ra ita sa tshiimiswa tsha Thusa Vhaswa Program Campaign musi ro rejectiwa, zwine ra ḓivhudza zwone ndi zwa uri a si hano muthu ane a nga ri thusa. Maipfi a vhuya ambiwa nga muṅwe wa ḽizhakanḓila, o amba uri musi nṋe ndi sathu bvelela nda khokhotha miṋango ya vhathu vha paḓaho tshigidi, fhedzi nda kona u thusa nga vhathu vhaṱukuṱuku. Na riṋe ri vha na fulufhelo ḽeneḽo ḽa uri khamusi vhathu vhane ri khou ya khavho a si vhone, mara ḽiṅwe ḽa maḓuvha ri ḓo vhuya ra swikelela hune ra ḓo wana vhathu vhane vha ḓo ri thusa ra ita u ya mushumo ra isa tshumelo kha tshitshavha. Abednego, hei mbekanyamishumo i ṱalelwa nga vhahulwane na vhaṱuku, vhoramabindu na vha sina mabindu. Hu nga vha hu na muthu angei nnḓa ene u khou takalela mafhungo ane na vha nga vha ni khou amba u swika zwino, ene u a tama uri a nga ni thusa. Ndi ifhio thuso ine na nga tea amba uri hei ndi yone thuso ine ra nga vha ri khou ṱoḓa yone nga tshino tshifhinga? Nga tshino tshifhinga thuso ine ra vha ri khou ṱoḓa yone nga maanḓa ri vha ro lavhelesa nga u thusa vhana na dzi application dza dzi bazari na dza uya kha magudedzi a nṱha. Zwine riṋe ra vha ri khou ṱoḓa zwone tshihulwane a si tshelede, fhedzi tshine ra khou ṱoḓa tshone ndi zwishumiswa zwa uri riṋe ri kone u fhedza ro bvelela uri ri shume ri thusa vhaḽa vhana. Nṋe zwishumiswa zwa hone zwi nga ḓi tonga dzi data na nga ḓi tori na dzi PC, zwenezwo zwithu ndi zwone zwine ra kona u thusa vhana ngazwo na dzithara musi ri tshi vha itela zwithu zwavho tou vha songo matshelo songo fhedza zwo xela. Ndi zwine riṋe sa tshiimiswa ri khou zama u ita nga maanḓa ashu ane ra vha nao uri swikelele hezwo zwithu uri kone u ḓiwana ri khou thusa vhaswa vha matshelo. Khoyo muthu o tenda uri a nga ni thusa zwino, a nga ni kwama gai kana u ni wana gai, Abednego? Ri nga thoma kha seṱari ḽashu ḽa Facebook ḽine ḽa pfi Thusa Vhaswa Program Campaign, kana ine ya tou vha ḽanga personal ine ya pfi Saint Abednego, kana email ya vho riṋe ine ya ri tvcampaign18@gmail.com. Khombelo uri ni dovholole tvcampaign 18@gmail.com. Okay. Na vha na nomboro dza luṱingo ine ya vho ri ndi 063 71 68 752. All right. Kana 079 079 931 931 3402 3402. Ya vhathu vhane vha nga kona u ri swikelela na vhoṱhe vhane vha vha khou ṱoḓa thuso kha vho riṋe vha nga kona u ri kwama hanefho fhethu. Riṋe sa tshiṱitshi Abednego ri kha ḓi ni tamela mashudu uri ngavhe hei nyambedzano yashu i tshi vha yo kwama muṅwe nnḓa ngei, ri thuse Afrika Tshipembe ri vhanzhi, ngori na washu muloro muhulwane ndi uri ri ḓi wane uri ri khou thusa vhaswa, ngori tshifhingani tshinzhi vhaswa a vha ḓivhi na zwine vha khou tea u zwi ita musi vha tshi phasa dzi grade 12. Ni a wana uri muthu u na talent ya music ende ha zwi ṱalukanya uri music u a gudeliwa magudedzini a nṱha. Ndi hezwi zwine ri roṱhe ndi soko pfesa uri ri nga ita tshanduko kha ḽa Afrika Tshipembe. Ndi tshi ri farani ngo ralo Abednego, na musi na nga tou poriwa nga matombo a hani a maipfi, dzhiani aneo matombo ni fhaṱe ngayo mutsheṱo, hetshi tshiimiswa tsha Thusa Vhaswa Program Campaign tshi ye phanḓa. Ri khou livhuwa zwinzhi Abednego. Khou livhuwa. Ndanda. Hezwo vhana vha mukalaha ndi muyeni wanga wavhili wa vha a Abednego Manenzhe wa tshiimiswa tsha Thusa Vhaswa Program Campaign, ene uri u vha muwana kha siaṱari ḽa Facebook ḽine ḽa vha Thusa Vhaswa Program Campaign, kana vha ṅwalela kha email address ya tvcomplain18 campaign18@gmail.com, kana vha mukwame kha nomboro ya luṱingo ya 063 7168 752 kana kha 079 931 3402. Vhana vha mukala, sezwo nda vha fulufhedzisa uri ndo vha dzudzanyela iṅwe mix ya kwaito, ndi ḓo i tamba nyana nda i phosa ndi tshi khou ya u dzhia mukala, ngori ndi kale ri sa pfhi mafhungo a mukala vho rambelani. Ri ndi ni tambele mix hononi ri tshi khou gonya haningei nṱha ṱhangu haningei nga miniti 5 ya kha awara ya 2, ndi ḓa nda dzhia mukala. Hezwo. You will always be my baby, baby, baby. Oh sweet. Ndilivhuwa badi phano Perseverance phalangwa nthabeliseni mukoma vhungu ri kha ḓivha roṱhe na thabelo raseta ri roṱhe ṅwana mukala ri roṱhe a ri fare ngo ralo, a ri fare ngo ralo, a ri seri. Bantwana, kuna bobeba pamoja. Vana. Kezwo ndi mix wa ṋamusi wanone wa Kwaito Music une ndo to ḓi dzulela fhasi nda dzhia computer yanga nda ri visual DJ nda ri ndi a vha mixela vhathetshelisi vhanga ngori zwoṱhe zwine ra zwi ita kha mbekanyamushumo ri vha ri khou ṱoḓa u fusha vhiwe. Ndi a ḓivha zwori ndi kale ni si khou thetshelesa Kwaito, muṅwe vhudzisa uri u hone na uḽa wa Tigman Gavini na ene ri ḓa ra i ṱoḓa. I ri ndi ye ndi ni dzhiele mukalanga tshino tshifhinga ndi ri ṱhaṅwe ri ḓo pfha mafhungo hafho, ndi kale ri si navho hafhanoni kha mbekanyamushumo ya Roḓigeda. Ndi masiari mukalaa Vho Tshibange. Ya witana. Nṋe ri khou tshila mane ri vhusa ngeyo. Na riṋe ri hone mani. Ndi khou amba na nnyi afha? Ndi muṱavha wa lwanzhe mukalaa. U itani wo nanga? Hai, vha zwi ḓivha. Nda vhuya nda pfha ipfhi ḽavho, hai ndi tou kweṱu. Iri zwino ni a zwi ḓivha zwa uri ndevhe a thi tsha tou ita zwavhuḓi ni. Ao vhathu, mulandu o fhela mapfura nguluvhe. Mapfura nguluvhe nṋe ndo vha ndi tshi khou dzhia ndi tshi bika makumba ngao. Wa ḓivha nga tou wanela zwavhuḓi na mutshaina zwavhuḓi, nda tou mufuraya zwavhuḓi nga mapfura a nguluvhe. Ndi tou mapfura wa nnzhi zwa vhukuma. Vha ḓivha nṋe thi thu wana mukala wa ḓirama u fana na vhone. Ndi tou mapfura vhatendi, ndi khou ni vhudza ini. Ndo ḓi vhuya nda furaya na muṅwe bishop wa vha nda mu itela khavhishi nda dzhia nda i furaya nga mapfura a nguluvhe. Zwino ho no fhela fhasi tshidongoni ha u tshena ni. Ei, vha khou bika na makumba ngao. Nṋe makumba a bikiwa nga mapfura a nguluvhe. Vho Tshimange vhone vha na ḓirama ngoho. Ndi ngazwo zwi khou dzhia hanefha vho nda lebula na nongola. Hanefha vha o ita makhapha hanefha. Na posa tshidisha hanefha ḽa kha tshipani tsha hone. Ndi zwiḽiwa. Ndi ḓo mbo ḓi ṋoka hafhaḽa. Ei, a ri ḓivha Tshimange, a vha ri ndi vha litshe vha ye kerekeni. Hai, kha ri ndi fhedze u ḽa makumba hafha ndi ḓo ri. Ndi tshi fhedza hafha ndi ḓo ni foinela. Hoyu noni Thabelo Raseta a ri hei mukala ndi ḓo vha vhuyela na mapfura uri u ḓo vha vhuyela na vorolo. A ḓise vorolo mani a zame na magambusu nyana. Na mabutsu. A songo ya to na kutela ni. Zwa zwino hafha a ṱuṱuwedza ndi ṱanganyana ngori ndi kale ndi sa khou dzhena hafho kha Facebook mani. Vhathu kani a vha na dzi data, ndi ambe na Robert a vha ri tshadzhele. Ndi nga si ndi tshadzhele eno no misa ṱhoho eno mani. Vha ḓo ri tshadzheliwa nga nṋe mukalaha. Ndi ḓivha zwa uri Robert o nyita mini. O itani? Ei, uyu nene. Uri kha ndi ita kuthele dzi data dza hone u itela uri ndi kone u dzhena kha Facebook yanga. Nda ri zwino Robert ndi ni fhe vhugai? Ari a kha sa 300 ha vhori ndi athi nayo. Nda ri a nṋe ndo fara 150. Ari a vha ḓise ndi vha itele data mara a dzi nga koni u dzi ṱuvhani. Hei vhathu. Zwino ini ni mbudze ndi khou tou ita tshelede ngafho ngafho, nṋe ndi khou tea uri ndi tou zwi itisa hani. Hai, vhone vha ḓo rengelwa nga nṋe data mukalaha, ndi ḓo tou vha rengela nṋe nga tsha vhukoma. A thi khou ṱoḓa na tshelede yavho, nṋe ndi ḓo tou vha rengela Vho Tshimange. Hafho zwa zwino ndo no vha ndi mabalo ḓiraba a vhathu. Vhathu vhashu. Ndi khou nyanga u vhudza uri nṋe arali ndi khou nyanga uri ndi dzhene kha Facebook yanga, ndi khou tea u tou ṱuwa ndo yo thola tshelede. Na dzi WhatsApp, ndi kale ndi si khou vha vhona na kha WhatsApp mani vhone. Zwi khou tou vhuya nga maanḓa mani ine ngauri Robert hoyo o fhisa ṱhoho. Tshi tea uri ndi tshi bvese ndi yo thola tshelede uri ndi dzhene kha Facebook. Hai, a vha ri ndi ḓo vha lugisela ndi tshi fhedza mbekanyamushumo hafha Vho Tshimange. Ndi vha vhudze hone ho tabelo zwa uri a dzudzanye dzi data mani na anytime. Na hoyu wa Phalandwa uri u ḓo vha hoyu wa Phalandwa u ḓo vha zamela data, uri u ḓo zama dzi data. Ndi muṅwe wa zwi sponsora. Uri ndi muṅwe wa mini? Wa zwi sponsor ndi ene no ita uri mbekanyamushumo i ḓe muyani tshiṅwe tshifhinga. Zwino u khou shuma posa minyane. U renga dzi data tshiṅwe tshifhinga arali ri sina airtime yo founela vhangane vhaeni vhashu, ndi ene muthu ane a ri rengela airtime sa tshiṱitshi. Ra kona u ḓiwana ri tshi khou founela vhaeni na vhone hezwinoni vha tshi wana uri ndi a kona u vha kwama tshifhinga tshoṱhe. Ndi ḽeḽi dukani ḽi ḽa Phalandwa, vha songo tsha ḽi gwaza, ndi ḽi ḽa Tshivhilwe. Ndi khou muvhudza uri ndi ene tshiposara tsha hone, ndi luambo ḓe lwolwo, ngori nga Tshivenḓa zwi ita tshiposara, ndi vha ndi tshi khou amba uri mini tshi tshiposara? Ndi khou amba uri ndi ene ono ri lambedza Vho Tshimange, ndi mulambedzi. So ndi khou vhonga ni tshi ndi tshiposara, ni vhatukana mula Tshivenḓa tsha ni tshi wana gai tshenetshi? Ai, vha mpfarele o Jacob Hlungwani u khou vhudzisa uri maṱo a kha ḓi tenda hanafha kha dzi WhatsApp. Ndi nga maṅwe magogolosi haya ane ndo nga to ambara zwavhuḓi. A tonga foronkiki. Ndi khou vhona hezwi no ima ngei se nga ngei thungo dza St John. Khezwo. U ya kona u vhona zwine zwa khou itea Alexander ngei. Ha. Ha iḽo ḽi tou vha gogo. Ya kokodzela dzitini. Ḽi tou vha gogolosi vhukuma. Ndi ḓivha uri ndo renga nga vhugai. Tshi nga si ni vhudze. Ha ndi ḓo ḓa, ndi ḓo atswa, vha ḓo mmbudza uri wa renga nga vhugai, ndo no atswa Vho Tshimange. Ndi khou ḓela mini? Ha ndi khou ḓela magogolosi. Ndi khou uri ndi ḓo no tswela mini? Ndi ḓo itani vhone vha kona u mbudza mutengo? Vho ḓivha zwa uri ndi mini ṅwananga? Kha vha mbudze. A sa thu tswa u tea u tou maḓa a vhudzisa uri Vho Tshimange ndi muthu u ḓa afha mukhukhuni. Ha nṋe madubu ḽa thi a shavheni. Nahone ha vhudzisi zwa uri a ḓifha zwifhio tsha tshithu. Ndi mbilu yanga heyi. Heyi mbilu yanga heyi. Ya vhuya ito dinani ya tshiri. Na musi arali o to fara tshigidi zwavhuḓi tsha bva maḓi. Vho Tshimange, nda vha ri vhone ndi vha vhofholole vha sa ḓo wana makumba ono ima na mapfura a nguluvhe nga nṱha ngafho. Hey. Hai, a vha ola makumba ri ḓo ḓi amba tshifhingani tshi ḓaho mukalaha. Zwavhuḓi ṅwananga. Kha ḽi vhe ḓuvha ḽavhuḓi tshiri. Khezwo vhana vha mukalaha, ndi a tenda na no vha humbula vhulunzhi Vho Tshimange. Ri ndi ni fhedzisele nyana heḽi ḽiṱireke ḽe nda ni lugisele vhana vha mukalaha. A vhashwe. Minwana phezulu. Hola hola, ikon bekon, tata tata mfana. Ithe ata, hola hola, ikon bekon, hola bari. Iminwe, mimana, iminwe, bezulu. Iminwe, mimana, iminwe, bezulu. Minana bezulu, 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 minana bezulu. Bezulu, iminwe, bezulu. Bezulu, iminwe, bezulu. Try get down, bezulu, iminwe. Try get down, bezulu, iminwe. Eseshama geta komba bezulu. Eseshama geta komba bezulu. Eseshama geta komba bezulu. Eseshama geta komba bezulu. Wasuka lokho wangena Bala lapho 68 years khona kule game yangithola. Abanye bayaphuma abanye bayangena. Ubuka lapho uzohlala khona ngoba istyle sami nabo khuluma siyamajob. Ngithulile ngibhekile ngikhulumile. Ngifuna ukubona bazikhala kanjani. Manje sengikhulile ngihambile ngibonile. Akekho umuntu ophethe uthando lomculo njengami. Ngoba mina ngiyazithandela. Into yami mina ngiyayifela. Futhi akekho umuntu ozongitshela. Izitha zami ngiyazithandazela. Suka kudala umuntu afisa ukuthi angaphumelela. Ngaphandle kwey'dakamizwa ngaziyeka. uNkulunkulu uyazi ukuthi ngithembe kuyena. Wathi mfana mina thatha nalo mhlaba wakho jikelele zonke. Amajika amasha nabantwana bami zonke. Ama-VA, amadala ngithi zonke. The good life, the good food zonke. Ngisifuna zonke, ngisifuna zonke. Amajika amasha nabantwana bami zonke. Ama-VA, amadala ngithi zonke. The good life, the good food zonke. Ngisifuna zonke. Wanataka waiketeni, wanataka wamamaka, wanataka waiketeni, ngiyazifuna lezinto ngiyazifuna, ngiyakutshela ukuthi mina ngizozithola. Ngoba ngithi sengiyabona ukuthi ubungana bukho ngazibona. Usajola ngisayokuphanda ngizokubona. Izinto zami zingimele, sifuna amandla wamaphelele. Ngoba mina ngizimisele ukujabulisa abantu ngikujwayele. Uma ngikhuluma kalalela isitayela unaso. Tabza. Hey, ivani farani mbekanyamushumo na? Mbekanyamushumo ko ri fara zwavhuḓisa. Hai ko ri fara zwavhuḓi. No ri khou livhuwa zwinzhi man. Ndo kwea. Okay. No kwea. No ri kwea ri khou livhuwa ṅwana mukalaha. No ri fara no ri vhe na ḓuvha ḽavhuḓi hai. Ro gudesa zwinzhi. A ri dzule ri tshi guda ṅwana wa mukalaha. Okay, a huna vhuthada ṅwana wa ndanduna. Kezo oba muyani wanga ndi Thabelo Raseta. Ngoba mina ngiyazithandela. Into yami mina ngiyayifela. Futhi akekho umuntu ozongitshela. Izitha zami ngiyazithandazela. Vha tshi ṱoḓea muyani na vhone vha soko ṅwala hanefho vha ri ndi khombela u connectiwa, nda vha connecta nda vha posa muyani. Mawe. Come, ladies. Get Dzhenani Xibobo TKZ. Listen to this. My people, listen to this. Watch me now style. What you mean do? Ḓiliwa zwone arali vha tshi nga tama u lambedza he mbekanyamushumo ri nḓilani ri khou ṱoḓa uri ri yode mimike, ri nḓilani ri khou ṱoḓa uri ri yode dzi mixara, ri wane na bena ine ivha yo ṅwaliwa nga fha murahu uri muṱavha wa lwanzhe na vhotshimange. Arali ni tshi nga takalela u thusa ngazwo kana i tovha 10 randa kana i tovha vhugai, vhana vhashu ri thuseni ri kone u tshi builda tshi vhe studio tsho fhelelaho. Zwa zwino ri tshi ro order mimike, ri khou ṱoḓa uri hu vhe na mimike tshi vhe studio tsho to fhelelaho, vhana mukala ri ise heinoni tshumelo vhathuni zwo fhelela. Ri ni livhuwe vhana mukala u vha hone ḓuvha na ḓuvha uri tikedza ri tshi vha muyani ḓuvha na ḓuvha ni vha ni hone, ri kha ḓi livhuwa zwinzhi. Muṱavha lwanyu na vhotshimange vha ni funa zwone. Arali ni tshi ṱoḓa ri kwama ri vhudzeni, ṅwalani hanefho kha inbox ya siaṱari ḽeḽi ni ri vhudze uri ni nga ni khou ṱoḓa muimbi ufhio ene ni nga ni khou ṱoḓa u pfha manzhi ngaye. Ri ḓa ra mutevhela ra vhuya naye a amba na vheiwe na guda zwinzhi. Vhana mukala muṱavha lwanzhe ni funa zwinzhi. Zonke 6, I'm out. Chaos 16 in the area. Benny Xibobo. In your area, TKZ in your area. Hey, lekker, this is just to the north, to the southwest and east, South Africa. Hey, Tara, hala. TKZ, Thank you. I don't think I can be stopping an album like this, man. Never. Nice one. Let's go.